Sungai lagi banjir, nyebrang dulu kita. Ya, airnya besar nih. Terus kita ngeloy buat semuanya ya, tapi kita cuma bertiga. Lukas nggak jadi ikut ada acara. Tunggu ajaib. Oke, cukup. Ada buang daun. sambel. Guys, malah hujan guys. Hujan, cuaca tidak mendukung. Tapi semangat. Iya, ikan andalan. Ikan sungai yang rasanya asin. Hujan. Bagus, untung udah mau masak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama kami di channel Story of Tim Huai. Jadi kita sekarang mukbang ya. Cuman tadi mohon maaf prosesnya tidak didokumentasikan dikarenakan hujan deras tadi ya. Ya inilah sekarang udah matang, jadi kita tinggal menyantap makanannya. Sengaja tadi proses mencari lalapannya nggak didokumentasikan ya karena bahaya. Kami tadi cari lalapan di kebun wantur. Sangat ekstrim. Jadi ya sekarang kita skuy makan. Edit. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan semuanya. Kita makan dulu ya. Udah kehujanan ini masaknya. Edit. Kita kayak penginapan ya. Yang kerak nih enak kali ini, paling jos. Keraknya ini ya, kalau kata orang Sunda kerak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai pare ya. Ini lebih jos. Kok belakang ini tuh Dit? Banjir. Makan banjir. Makanya susah. Coba kita ya. Ada guys. Sama ya namanya. Yang pahitnya. Iya. Gas. Ah, pedasnya minta ampun. Bagus. Muncul. Terlalu ekstrim. Liwet itu nggak bikin bosan teman-teman. Gurihnya itu nggak ketulungan. Mantap Dit, mantap. Coba teman-teman semua ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Yang sudah mengikuti channel kami, terima kasih banyak.
Kita coba yang pahit-pahit ya. Ini tadi dari Wantur ya, betul. Ini Wanturnya lagi nggak ada tadi. Sambelnya. Enggak. Karena apa panasnya itu? Pas sambalnya ya, habisnya enak. Nggak nyoba ini deh. Right. Apa namanya ini? Pare. Pahitnya anak gila. Tapi lagi dicoba. Ya kalau penasaran. Kalau buat salap lumayan lah. Seger ya. Pegal. Jongkoknya basah. Jadi kayak gini nggak apa ya. Ini memang setelan dari pagi nggak makan. Jadi rasanya enak betul. Enak. Sengaja emang dari pagi nggak makan. Cuma kurangnya pas nggak jadi ikut. Enak pedes. Kadang ada yang bilang yang suka lalapan mentah. Ada lagi deh. Kamu sudah hai lagi nggak ikut. Lagi merajuk. Iya tuh mau pulang kampung. Kalau keluar takut ketemu katanya ya. Kok pahit nih? Sebel kilo. Jadi kalau belum biasa nih teman-teman, jangan dipaksakan. Ada efek mualnya, pahit. Enakan ini lagi. Sarung ini enggak bau asap dapet ya, Tapi itu dari rasa. tapi enak. Meskipun bau asap, enak. Udah Dit. Udah kenyang. Kenyang. Jawab sekali makan Dit.
dikarenakan udah habis semuanya ya. Ini yang pahit ini saya nggak sanggup ngabisinnya karena baru nyoba juga. Aduh, kenyang. Karena semua udah habis, perut udah kenyang. Apa tuh guys? Jadi Nama kita guys. Bayawak paling. Bayawak kayaknya. Bayawak. Mana? aduh, Ketangkep sama kita akhiri aja videonya ya. Terima kasih buat yang udah menonton, udah subscribe kami. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Selamat jumpa di channel yang selanjutnya, di konten-konten yang selanjutnya. Bye. kamera. Dadah.